Di awal tahun 2022 sudah beberapa kali musibah kebakaran melanda Banjarmasin. Kali ini si jago merah kembali berkobar di asrama mahasiswi Agung 3 milik pemerintah Kabupaten Hulu Sungai Utara di Jalan Brigjen Hasan Basri, Kompleks Kidaung Permai, Kelurahan Pangeran, Banjarmasin Utara, baisukan Selasa 11 Januari 2022. Mengakibatkan 28 kamar nang dihuni 30 urang di asrama nang bertingkat dua tersebut hangus terbakar. Di awal tahun 2022, sudah beberapa kali musibah kebakaran melanda Banjarmasin. Kali ini si jago merah kembali berkobar di asrama mahasiswi Agung 3 milik pemerintah Kabupaten Hulu Sungai Utara di Jalan Brigjen Hasan Basri, Komplek Kidaung Permai, Kelurahan Pangeran, Banjarmasin Utara, baisukan Selasa 11 Januari 2022. Mengakibatkan 28 kamar nang dihuni 30 orang di asrama nang bertingkat dua tersebut hangus terbakar. Berarti pian ke mana harus? Ini bawa bungkusan tadi. Kan anunya sama. Ketua Asrama Putri Mahasiswi Agung 3 Banjarmasin Ilma wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa 11 Januari 2022 menyatakan lantaran aliran listrik di kamarnya mati, maka dirinya keluar untuk menghidupkan panel listrik nang dikira jeglek. Namun wayah keluar kamar, dirinya melihat asap tebal sudah memenuhi hampir seluruh ruangan nang ada di asrama ini. Dirinya pun, ujar Ilma, turun ke lantai dasar wan mendapati aliran listrik masih menyala. Secara refleks langsung mematikan panel listrik nang ada di asrama tersebut. Ilma menyatakan masih belum mengetahui secara pasti asal muasal sumber api nang telah membakar asrama putri ini. Kejadian tadi tuh kan ulun di kamar, terus tiba-tiba ulun mau keluar. Nah, lalu awalnya itu kira ulun tuh mati lampu. Terus pas ketika ulun keluar tuh pas ada asap. Dan pas ulun lihat asap tuh pas turun ke bawah lampu tuh masih menyala, jadi ulun mati kilometer dah itu aja. Di mana itu titik apinya awalnya? Di atas, kada tahu ada api atau kada, cuma ada asap aja. Di lantai atas atas. Ada berapa penghuni di dalam situ? Untuk total semua itu ada 30, cuma untuk yang berada di sini ada 11 orang. Apa namanya, sejauh ini, Bang, nih ke depan nih ke mana? Kami mau cari rumah aja dulu. Pada waktu pian melihat asap tuh tindakannya apa, Mbah, tuh? Yang pertama ulun teriak dulu, kayak itu mamadahi bagiannya pada ada asap nih, keluar pada kamar. Nah, terus ulun mati kilometer. Terus ulun suruh bagiannya untuk mencari orang. Nah, itu aja. Tadi pas polisi datang tuh adalah mamadahakan soal listrik kah atau apa? Enggak. Kada ada lah. Kalau di dapur mah memang aman lah kalau. Aman. Aman lah. Nah, kamar asal api tadi itu ada sudah keluar kah, maksudnya tuh lagi kuliah atau? Nah, nggak tahu, kurang tahu. Pian pas waktu kejadian di kamar? Ada di kamar atas, kamar atas, tapi dekat tangga. Dekat tangga. Dia tiba-tiba membesar lah gitu lah ketika pian melihat asap tuh lah. Nggak tahu, pas lihat asap deh itu aja itu. Di dalam kah atau keluar asapnya? Di luar. Oh, di luar. Jadi pas keluar lah barunya ngeliat. Jadi penghuninya semua habis itu berhamburan keluar gitu kan? Iya. Karena tiba-tiba melihat api gitu kan? Iya. Baru tahu apa dugaannya karena listrik atau apa? Nggak tahu. Sementara itu, Norkiah, seseorang warga, meminta supaya portal nang membentang di pintu masuk komplek tersebut untuk dibuka lantaran wayah kejadian kebakaran tadi barisan pemadam kebakaran kesulitan masuk ke areal atau lokasi kebakaran. Bahkan bubuhan relawan tersebut, ujar Norkiah, mengangkat peralatannya untuk mencapai titik lokasi kebakaran. Lebih baik dibongkar kan itu. Jadi harapan pian portal itu kayak apa, Bu? Iya, dipacul lah. Nah, itu. Jadi manukan masyarakat, jadi ya kan, kada apa-apa jua itu. Jadi PPK kada masuk tadi, Bu? Kada kawa baangkatnya, kasihan. Kesulitan. Kesulitan.